Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта юратнӑран пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашма вӑхӑт. Ҫурхи илемлӗ кун ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче 1952 ҫулта ҫут тӗнчене килнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан юратнӑ та хаклӑ мӑшӑрӑм, аннемӗр, кукамай асанне Валентина Ивановна Викторова хӑйӗн 70 ҫулне кӗтсе илчӗ. Анне Вӑрнар районӗнчи Троицки ялӗнче ҫуралнӑ ҫемьере аслӑ хӗр пулнӑ май амӑшӗпе кӗҫӗн йӑмӑкӗсемпе шӑллӗне ҫитӗнтерме пулӑшнӑ. Саккӑрмӗш класра вӗреннӗ чухнех Суворов ячӗллӗ колхоз фермине ӗҫе вырнаҫнӑ. Валентина мӗн ҫамрӑкран тӗрлеме юратнӑ. Унӑн ал ӗҫӗсем паянхи кун та кил-ҫурта илем кӳреҫҫӗ, кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Тен, ҫавӑнпах та пуль 1972 ҫулта Валентина Ҫӗрпӳри профессиллӗ училищӗне ҫӗвӗҫ профессине алла илес тӗллевпе пырса кӗрет. Пултаруллӑ та маттур вӗренсе пынӑ хӗре тӳрех Шупашкарти чи чаплӑ мода ҫуртне ӗҫе илеҫҫӗ. Швея мотористка пулса Валентина Ивановна ҫӑмӑл промышленноҫ отраслӗнче 30 ҫул вӑй хунӑ, пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Ун хыҫҫӑн 15 ҫул Эткер ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхра лифтерта тӑрӑшнӑ. Кирек ӑҫта ӗҫлесен те вӑл яланах тӑрӑшулӑхӗпе палӑрса тӑнӑ. Кун пирки ӑна чысласа панӑ йышлӑ хисеп хучӗсем те калаҫҫӗ. Паянхи кун тивӗҫлӗ канура пулин те пӗр самант та ларма юратмасть. Вӑр-варскер ӗҫне тупсах тӑрать, кил хуҫалӑхне тирпейлӗ тытса пырать, ҫывӑх ҫыннисене пулӑшсах тӑрать. Шӑпине хӑйсен ял каччипех Вениамин Филимоновичпа ҫыхӑнтарнӑ. Ҫирӗп ҫемье ҫавӑрса Андрей ывӑлӗпе Антонина хӗрне юратса ҫитӗнтернӗ. Халӗ тӑватӑ мӑнукӗпе чунтан савӑнаҫҫӗ. Ҫемье пӗрле пӗр сӗтел хушшине пуҫтарӑнсан вара чӑн-чӑн уяв пуҫланать. Валентина Ивановнӑн уҫӑ та ҫепӗҫ сасси пурин кӑмӑлне те ҫӗклет, кӗрекене илем, хаваслӑх кӳрет. Акӑ хаклӑ ҫыннӑмӑрӑн уявне паллӑ тума кӗрекене пуҫтарӑнатпӑр. Аннене, асанне-кукамая, мӑшӑра эпир ҫывӑх ҫыннисем ҫак сумлӑ юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Юратнӑ мӑшӑрӑм, ҫепӗҫ аннемӗр, кукамай-асаннемӗр, пирӗн санпа тата нумай-нумай ҫул ҫумра пулса санӑн ӑшшуна туйса пурӑнасчӗ. Аслӑ Турӑ сана пулӑшса пытӑр, ҫирӗп сывлӑх, телей, вӑй-хӑват парса тӑтӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫ илсе килтӗр теҫҫӗ Валентина Ивановна саламласа ҫывӑх ҫыннисем юратса та хисеплесе илемлӗ чӑваш юрри парнелеҫҫӗ. Мӗн ӗмӗр кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Алланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Алланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне пӑхса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса. Шутлатӑп ҫапла ир ҫинче, Шуса сар хӗвел тухмасран. Хӑратӑп ҫапла пӗринче, Аннесӗр тӑрса юласран. Хӑратӑп ҫапла пӗринче, Аннесӗр тӑрса юласран. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайман шӑл каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Пирӗн юратнӑ атте, асатте, кукаҫи, аслӑ кукаҫи Муркаш районӗнчи Катикасси ялӗнче пурӑнакан Юрий Иванович Ефремов майӑн иккӗмӗшӗнче 80 ҫул тултарать, пӗлтереҫҫӗ черетлӗ ҫырура. Атте питӗ ӗҫчен те пултаруллӑ ҫын. Ҫамрӑклах механизатор профессине алла илнӗ хыҫҫӑн вӑл 42 ҫул трактористра вӑй хунӑ. Гигант колхозра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Пултаруллӑ ӗҫӗсемшӗн пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Тӗрлӗ хисеп паллисемпе, хисеп хучӗсемпе нумай чысланӑ ӑна, хаклӑ парнесем парса хавхалантарнӑ атте ӗҫ ветеранӗ. Аннепе Елена Николаевнӑпа пӗрле 52 ҫул пӗр-пӗрне килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Нумай выльӑх-чӗрлӗх, кайӑк-кӗшӗк тытаҫҫӗ. Пирӗншӗн вӗсем яланах пысӑк тӗслӗх. Аттепе анне виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ, аслӑ пӗлӳ панӑ, пурне те ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Вӗсен тӑватӑ мӑнук та пӗр кӗҫӗн мӑнук. Аттепе анне мӑнукӗсене яланах пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Канмалли кунсенче яла кайма васкатпӑр. Вӗсем пире яланах тутлӑ кукӑльпе кӗтсе илеҫҫӗ. Паян эпир виҫӗ хӗрӗ, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ тата мӗнпур тӑванӗсем хаклӑ ҫыннӑмӑра юбилейпе саламласа ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, сана чунтан юрататпӑр. Эсӗ пирӗншӗн пысӑк тӗслӗх тата пысӑк телей. Вӗҫлеҫҫӗ ҫырӑва Юрий Ивановича саламласа ҫывӑх ҫыннисем. Тӑван киле аса илсессӗн сан ҫут сӑну таймасть умра ачусене телей пилетӗн тӑвак атем сана чунтан яланах пире вӑй-хал кӳретӗн камалу сан сар хӗвел пекех Ах, атем, атем, эс пур аннемӗр, ҫут тӗнче санпа илемлӗрех. Чун-чӗрене кичем пулсассӑн тӑван енне пырас килет. Эп сан патна ҫитме васканӑ, сана курсан чун хӗпӗртет. Яланах пире вӑй-хал кӳретӗн, камалу сан сар хӗвел пекех. Ах, атем, атем, эс пур аннемӗр, ҫут тӗнче санпа илемлӗрех. Атем каҫар, тин кӳрентернӗ е тепӗр чух эп ӑнланман сан ыр ятна ҫӗре ӳкерме эс вӗрентни тухман. Хисеплӗ редакци, эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ пирӗн юратнӑ аннене, асаннене, кукамая, инкене Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ халӗ Йӗпреҫ районӗнчи Чӑрӑшкасси ялӗнче пурӑнакан Анастасия Михайловна Маргидановӑна сумлӑ 80 ҫулхи юбилей ячӗпе чӗререн саламлатпӑр вулатпӑр ҫырура. Пирӗн анне мӗн тивӗҫлӗ канӑва кайичченех ялти шкулта кӗҫӗн класс ачисене вӗрентнӗ. Тӑрӑшса ӗҫленӗрен нумай тав хучӗсемпе хисеп грамотисене тивӗҫнӗ. Халӗ те хӑй вӗрентнӗ ачисен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнать. Пире те тӑватӑ хӗрӗпе ывӑлне аттепе пӗрле юратса, ыррине вӗрентсе, ӗҫе кӳлӗнтерсе пурне те аслӑ пӗлӳ парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те, пирӗн юратнӑ аттепе шӑллӑм йывӑр чирсене пула пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗҫ. Темле йывӑр пулсан та анне пуҫне усса лармасть, кил-ҫурт ӑшшине малалла тытса пырать. Халӗ те пире ачисене те, мӑнукӗсене те тивӗҫлӗн ӳстерме, ырӑ тӗслӗх пулса пулӑшса пырать. Тавах сана анне пуриншӗн те. Ырлӑх-сывлӑх Турӑ парнелетӗр. Юрататпӑр сана чӗререн. Сӑмах май аслӑ хӗрӗн те пирӗн аппа Наталья Анатольевна Павлован ҫак кунсенчех 55 ҫулхи юбилейӗ пулчӗ. Вӑл хальхи вӑхӑтра Красноармейски районӗнче Ҫӗнӗ Йӗкӗт ялӗнче пурӑнать. Ӑна та ҫирӗп сывлӑх, телейлӗ кун-ҫул сунатпӑр. Ҫавӑн пекех Валентина Николаевна сире те ҫак кунсенче пулнӑ юбилей ячӗпе кӑмӑлтан саламласа ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Юратнӑ ҫынсене саламласа илемлӗ юрӑ пирӗнтен парне пултӑр ҫапла вӗҫленет ку саламлӑ ҫыру. Ман ятпа ҫырнӑ ырӑ сӑмахсемшӗн вара пысӑк тав сире хисеплӗ ҫыру авторӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла Ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, Кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Ака уйӑхӗ пирӗн Ильинсен ҫемйишӗн ҫав тери паха. Мӗншӗн тесен шӑп та лӑп ҫак илемлӗ ҫепӗҫ ҫурхи кунсенче пӗтӗм тӗнче чӗрӗлнӗ самантра ҫут тӗнчене килнӗ пирӗн чи ҫывӑх та юратнӑ ҫыннӑмӑрсем аттепе анне Ефим Алексеевичпа Александра Алексеевна. Пӗр класра вӗренсе, пӗр ялта Шӑмӑршӑ районӗнчи Кивӗ Чукалта ҫуралса, пӗр урамра чупса ҫӳресе ҫитӗннӗ икӗ ҫамрӑк чӗри кайран та пӗр-пӗринчен уйрӑлман. Акӑ вӗсем вӑрҫӑ ҫулӗсене, выҫлӑха, йывӑр пурнӑҫ тути-масине астивсе пӗрле чӑтса ирттерсе хӑйсен тӑхӑрвунӑ ҫулхи сумлӑ юбилейӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Паянхи ҫутӑ кун вӗсемпе юнашар ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх ҫыннисем. 1900 алсаккӑрмӗш ҫултанпа 64 ҫул пӗр сукмака такӑрлатать ҫак хисеплӗ мӑшӑр. Юратупа хисепре, ӗҫчен те сӑпай пулма пиллесе ҫитӗнтернӗ хӑйсен икӗ хӗрне те. Икӗ мӑнукӗпе икӗ кӗҫӗн мӑнукӗсен ҫитӗнӗвӗсене курса савӑнаҫҫӗ ватӑсем. Ӗмӗрӗсене колхозра ӗҫлесе ирттернӗскерсем хисепне те, чысне те тивӗҫнӗ. Ял пурнӑҫӗнче те пысӑк вырӑн йышӑннӑ вӗсем. Эпир чунтан юратнӑ аттепе аннене ҫак сумлӑ, чаплӑ юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Япӑххи манӑҫа тухса кая юлтӑр. Малалла вара лайӑххипе кӑна савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Нумай ҫул пире савӑнтарса тӗрек парса пурӑнӑр. Эсир пур чух эпир чи телейлисем, чи вӑйлисем. Вӑхӑтра ҫитейменшӗн, сирӗн чунӑрсене хумхантарнӑ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Тӑван кил вучахӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Сывлӑхӑр ҫирӗп, телейӗр тулли, вӑй-халӑр иксӗлми пултӑр. Эпир мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Эсир пурришӗн чунтан хисеплетпӗр сире юратнӑ ҫыннӑмӑрсем, ӑшӑ салампа ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх ҫыннисем. Шӑнкӑр, шӑнкӑр шыв юхать те, шӑнкӑр, шӑнкӑр шыв юхать. Шыв юхать те, шыв юхать те, чул юлать. Шыв юхать, шыв юхать, чул юлать. Шухӑшларга тӑвансем те, шухӑшларга тӑвансем. Ӗмӗр иртет, ӗмӗр иртет, кун юлать. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.